de'na iya manenna tae, Pak, mampu sempurna dalam semua macam ibadah. Engka tau magala mappuasa sunnah, tapi masekke massidekka. Engka tau magala massidekka, tapi baki tangnga massempajang, massempajang sunnah. Engka tau magala massempajang sunnah, tapi de' nengka nappuasa. Puasa sunnah. Kenapa? Karena masing-masing orang beda. Engka tau ko isuro mangaji, tellu lampa mi nabaca nacau. Engka tau ko isuro massidekka, iyami bako ramalangi nasumbang. Engka to tau narekko isuro massempajang sunnah, iyamiro sempajang sunnah pokok-pokoke najama. Palingan duha, tahajud, iya bamiro. Salat sunnah sebelum subuh. Tapi dia tidak menambah salat-salat yang lain. Magai? Nasaba memang maddupa-dupang kecintaan yalengngi tauwe. Kegi-kegi melo tola. Yang penting kita sudah melakukan kebaikan untuk macawe ri Puang Allah Ta'ala dalam kategori. Nasaba jadi mo massempajang sunna te patanrakangngi monrinna loro, narekko biasa-biasami tidak diikuti 70.000 malaikat. Tapi iyako malampe ibacana, na metta rokokna, metta sujudna, itulah yang diikuti 70.000 malaikat. Jadi sisalai. Ento? Pada-pada patanrakang, tapi agak lama. Maderriki makkeda, manuapo je panitia masigi, Pak Ustaz? Maderri nalaca masigi ko made di tau. Okkopi bolata tajamai. Iya. Kan sholat sunat itu lebih afdal kalau di rumah. Masaro lebbi sitongenna kokkui bola. Makanya, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja mupancajiki buru longi bolamu. Terangiwi bolamu dengan bacaan Al-Quran, dengan sholat. Yang dimaksud di situ adalah sholat-sholat sunat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra. Wa ja'ala israhu min Makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena to malebbita, Bapak Anggota DPRD Kabupaten Wajo. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keberkahan, umur yang panjang, dan juga kesehatan, sehingga dia bisa menjalankan amanah untuk melayani umat. Yang saya hormati dan saya muliakan Al-Mukarram, guru kita, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan hidup, sehingga dari lisan beliau, dari pikiran beliau, anak-anak kita, khususnya di Nurul As'adiyah Lompo ini, bisa mendapatkan keberkahan dan ilmu agama yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang saya hormati dan saya muliakan seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, seluruh ibu-ibu majelis taklim tanpa terkecuali. Dan alhamdulillah, iya wenniewe adalah masuk dalam menjemput malam 1 Rajab. Sitongenna, iya ko to melo mabbicara keutamaan, memang ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam napasengngi ri lalenna siddi haddesa essa, sarekkoammengngi engkaki pakkegunai lima malam. Tapi lau bukkai dua tellu haddesa'na Nabitta, ternyata engka tellu haddesa bicarai tentang masalah iye, terutama ada yang mengatakan enam malam. Nomoro siddi iyanaritu malam 1 Rajab. Magai na istimewa malam 1 Rajab? Nasaba di situ pintu langit terbuka. Jadi, nabukkai pintunna langi'e Puang Allah Ta'ala pada malam ini, itu sampai subuh. Dan siapa yang berdoa, nanigi-nigi tau pakkegunai millau doang lao ri Puang Allah Ta'ala, maka doanya pasti mustajabah, kecuali dia berlaku syirik. Nomor dua, malam nisfu Sya'ban. Yang ketiga adalah malam hari raya Idul Fitri dan malam hari raya Idul Adha. Kemudian setiap malam Jumat. Akan tetapi engka tau panrita dalam hadis yang lain menjelaskan malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 8, 9, dan 10 Zulhijjah, dan malam hari raya Idul Fitri. Bahkan alena gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura, termasuk beliau adalah wali kutub, nappasengeng makkeda, iyako engka tau mulle makkasiwiangnge ri lalenna iyaro ennengnge wenni, de natinro lettu ele beribadah, tapi jangan paksakan diri, tapi hanya mengejar ridha Allah. Makkedai gurutta, maka iyatu tauwe ko matei, maka dijemput jasadnya di alam kubur. Termasuk amalanna narampe tau panritata makkeda, iyako engka tau iyatu ennengnge wenni, de natinro makkasiwiammi matteru lao ri Puang Allah Ta'ala sampai selesai sholat subuh, maka ketika dia diletakkan di lahat, maka dia akan hilang. Jadi itu ternyata sejarahna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah, termasuk ulama yang dijemput jasadnya di alam kubur. Nasaba alena gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum yang pasurui. Dan saya pernah tanya beliau, aga nasa gurutta? Iyatu gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, pas upalenna okko Calori e, tadde toni. Lau sappuru pawalunna degaga isa'na. Beliau itu dijemput langsung oleh malaikat. Magai engka memang to tau la istimewakan, Pak, Bu. Termasuk orang yang ahli membaca surah Al-Ikhlas, itu sejarahnya dijemput jasadnya di alam kubur. Jadi dua tellu tu barakka, tapi agak berat. Iye, nasaba magai enam malam itu de to matinro lettu ele. Ko tulle maddojangi hanya beribadah. Maka daga ne pigau. Nomoro sidi wedding mangaji, yang kedua wedding massempajang sunna, yang ketiga boleh berzikir atau kita bersalawat kepada Nabi. Yang penting kita ibadah semalam itu. Tapi yako de tullei, tapakke gunai pallawangenna mangaribie issae, kemudian sesudah sholat isya, kita usahakan kenro gangka kemampuatta. Pasti engka barakka talolongeng. Makanya upasangi tapakke gunai malam ini kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magai, termasuk iya sitongenna ulengnge adalah bulan yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaitu ampai, Pak, Bu, isuroki sitongenna mappuasa. Sunnah hukumnya berpuasa. Walaupun yero puasa 1 Rajab, 2 sampai 3, banyak ulama yang menganggap hadisnya lemah. Tapi dalam rangka fadailul amal, kalau masalah puasa di bulan Rajab, silahkan, nasaba memang itu adalah sunnah. Tapi mengkhususkan, engka tau panrita perdebatkan. Supaya de tappangewang, yang jelasnya intinya adalah sunnah hukumnya berpuasa di bulan-bulan haram. Engka lalo tau, Pak, napuasa tellumpuleng. Rajab, Sya'ban, Ramadan. Yako de tullei, perbanyaklah puasa di bulan ini. Utamanya bisa kita start berpuasa besok. Idi magalae mappuasa, puasaki nasaba magai. Yatu ampai sitongenna idi paddawae, makkeda, "Ud'u ila sabili rabbika." Ajak orang ke jalan Tuhanmu. De nakkeda ayae, de nakkeda, "Ud'u ila rabbika." De. Makkedai, "Ud'u ila sabili rabbika." Di situ ada kalimat sabil, jalan. Magai maddupa-dupang laleng nola tauwe untuk dekat kepada Allah. Engka tau lao ko Puang Allah Ta'ala melalui sholat sunat, engka tau maddeppe ko Puang Allah Ta'ala melalui sholawat, engka tau maddeppe ko Puang Allah Ta'ala melalui sedekah, engka tau maddeppe ko Puang Allah Ta'ala melalui puasa sunnah, engka tau maddeppe ko Puang Allah Ta'ala melalui sedekah, dan banyak macamnya. Iyanatu ampai, "Ud'u ila sabili rabbika." Bettuangenna, ajaklah orang ke jalan Tuhanmu. Kega nonroi. Apa dena iya manenna tae, Pak, mampu sempurna dalam semua macam ibadah. Engka tau magala mappuasa sunnah, tapi masekke massidekka. Engka tau magala massidekka, tapi baki tanga massempajang, massempajang sunnah. Engka tau magala massempajang sunna, tapi de nengka napuasa. Puasa sunna. Kenapa? Karena masing-masing orang beda. Engka tau ko isuro mangaji, tellu lampa mi nabaca nacau. Engka tau ko isuro massidakka, iyami bako ramalangi nasumbang. Engka to tau narekko isuro massempajang sunna, iyamiro sempajang sunna pokok-pokoke najama. Palingan duha, tahajud, iya bamiro. Salat sunnah sebelum subuh. Tapi dia tidak menambah salat-salat yang lain. Magai? Nasaba memang maddupa-dupang kecintaan yalengngi tauwe. Kegi-kegi melo tola. Yang penting kita sudah melakukan kebaikan untuk macawe ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba maddupa-dupa memang. Engka tau manyameng nasedding narekko pura massidekka. Engka tau manyameng nasedding ko kui puasa sunnae. Engka to tau manyameng nasedding narekko massikkiri. Maka silahkan, kega ibadah ipigau dan kita merasa senang, iyanatu tapannennungeng. Nasaba magai? Itulah jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkuami tu sitongenna agamata. Makanya, de nawedding tauwe makkeda, "Is, maka kuttu yanu massempajang." Kata makkeda, "Maka sekke yanu de nengka nasidekka." Tidak, mungkin kita memang unggul di sedekah, tapi nakalaki tauwe ko sempajang sunna. Jadi jangan menganggap diri hebat. Nasaba magai, masing-masing orang diberikan keistimewaan oleh Allah untuk mendekat kepadanya. Yaitu ampai upasangi makkeda sitongenna, bulan ini adalah bulan onronna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yolli okko Puang Allah Ta'ala mangolo langsung untuk tarima siddi pakkasiwiang iya engkae mancaji pakkakkasa atau alat untuk sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyaro sikkiri'e makanja, tapi engka ibadah memang mencakup seluruhnya. Kega sempajangnge. Iyanatu ampai sempajangnge mancajiwi de nakkeda nusuk, makkedai, "Inna sholati," padahal sitongenna iyaro sempajangnge juga nusuk, ibadah. Tapi dia masuk sebagai ibadah khusus. Iyanatu ampai sempajangnge de naweddingngi modele. De nawedding makkedai di maccaiwi nappa melo'i modele, nasaba Puang Allah Ta'ala matoro'i. Narimakkuannanaro, iyana sempajangnge napake ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk siolo langsung sibawa Puang Allah Ta'ala tanpa perantara. Jadi, iyatu malaeka'e nacata'mi, nacata'i sempajangnge. Pahala salat dia catat. Tau massempajangnge, tapi iyaro sitongenna sempajangnge engka dua sempajang dikhususkan memang ri lalenna limae sempajang parellu, nomoro siddi sempajang subuh. Makkeda memang toi disaksikan oleh para malaikat. Padahal sitongenna degaga sempajang de nasaksikangngi malaikat. Degaga. Bahkan engka sempajang sunnah, Pak, Bu. Iya ko ibukkai kitab Ihya Ulumuddin, Imamul Ghazali, iyanatu ampai alena pangulutta Imamul Ghazali makkeda, empat rakaat sholat sunat sesudah sholat duhur itu muakkad, bukan gairu muakkad. Itu Imamul Ghazali. Makkeda Imamul Ghazali, nakutip siddi haddese'na Nabitta, nanigi-nigi tau massempajang sunna patanrakangngi monrinna loro, itu dua rakaat satu salam. Jadi, masna-masna, malampe bacana, metta roko'na, metta to suju'na. Jaji, de na biasa makkeda, pada biasa makkeda katellumi subhana rabbiyal azim, tidak. Paggenna iya ke-21. Iya, jadi malampe bacana, metta roko'na, metta suju'na. Empat rakaat. Aga naseng Nabitta, maka dia sholat bersama dengan 70.000 malaikat. 70.000 malaika maccio ri monrinna massempajang. Dan iyana 70.000 malaika e millau doangengngi esso wenni, sarekkoammengngi iyatu tauwe napabbarakkai Puang Allah Ta'ala tutungenna dan diampuni dosanya. Mettettami jama iye, apa malampe ni sempajang loro. Makkedai gurutta, iya riasengnge metta roko'na, akka 21 metta niatu. Subhana rabbiyal azim, 21 kali mettetta niatu. Engka to makkeda namo akka 11 mi. Yang jelasnya, metta roko'na, metta sujudna. Apa iyako cinampai roko'na, cinampa sujudna, maponco bacana, tidak masuk dalam kategori itu. Jadi, mo massempajang sunna te patanrakangngi monrinna loro, narekko biasa-biasami, tidak diikuti 70.000 malaikat. Tapi iyako malampe'i bacana, na metta roko'na, metta sujudna, itulah yang diikuti 70.000 malaikat. Jadi sisalai. Ento? Pada-pada patanrakang, tapi agak lama. Maderriki makkeda, manuapo je panitia masigi, Pak Ustaz? Maderri nalaca masigi ko made di tau. Okkopi bolata tajamai. Iya. Kan sholat sunat itu lebih afdal kalau di rumah. Masero lebbi sitongenna kokkui bola. Makanya, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja mupancajiki buru longi bolamu. Terangiwi bolamu dengan bacaan Al-Quran, dengan sholat. Yang dimaksud di situ adalah sholat-sholat sunat. Jadi, ko sempajang sunna, makanja itu narekko kui bola ijama. Ya, ko sempajang parellu karena dia termasuk syiar, maka laksanakan di masjid. Jadi, istilahnya syiar, yappitangngi okko tauwe. Iyatu ampai sakkae mesti pau. Aja lalo ta makkeda meka massakka tapi makkali cubu-cubu, tidak. Siarkan. Pitangngi, teppui makkeda sakka supaya magai menghilangkan fitnah. Sebab engka tau makkeda tau sogi de nengka napassu sakka. Nah, begitu. Makanya zakat silahkan. Tapi makkeda de toga to ria, itu yang perlu dijaga. Apa namo de tateppui ko riaki, masalah to. Ko ria mani nonroi, tania tu makkeda teppuanna siba de nani teppu, polio laleng mi tu. Iya ko makkedaki de ni teppu dena, iya ko de ni teppu asenna dena ria, itu belum tentu. Bahkan wedding sibalikenna, engka tau ko iteppu asenna, de ni teppu asenna bisa jaja menjadi ria. Mage nasa, ai, ciaka ko nissangi tauwe. Taroni makkeda te bahwa passidakka makanja de nateppu asenna, itu justru ria. Sibalikenna iya. Jadi makanya, iya ko engka gaga tabbere utamanya wajie, usahakangi nampakkan. Ibadah haji itu nampak, zakat itu nampak, syahadat itu harus nampak supaya diakui. Pengakuan, sempajang parellue, de namarika nita tauwe. Makanya loki majjuma itu disuruh jalan kaki. Magai supaya itu adalah Islam itu tersebar dan disiarkan. Wedding nita tauwe, informasi. Iyatu ampai mabbarakka ladde tu ko lai majjuma te na laleng. Cuma demi na cocok to mallaleng maneng. Pae ko to mallaleng maneng manrase pakatobbae. Asanana gurutta, iya ko 5 ni kilo melo nonroi lao makkatobba na laleng manrasai. Iya, magai nasaba memang itu utama. Engka haddese'na Nabitta bicara, walaupun ada ulama yang mengkiaskan nantinya. Kemudian, iyana sempajangnge, Bapak Ibu sekalian, makkedaka onna sempajang subuh nasaksikan malaikat, nasaba magai engka dua kelompok malaikat. Malaikat yang jaga di malam hari, depa nenre, belum kembali. Tapi iya meloe jaga di siang hari, engka ninno. Kega wettu nano menjelang subuh. Jadi siruntu yokko sempajang subuh dua kelompok malaikat. Iyanatu millau doangengngi. Magi doa di waktu subuh bagus, sholat sunnah di situ, sedekah, zikir, nangka yaseng sedekah subuh makanja maneng, karena memang dua kelompok malaikat. Dena dua, dua kelompok malaikat yang mendoakan. Yatu ampai Pak Bu manyameng tinrona teko subuh. Nah, berat itu untuk bangun kecuali orang yang beriman. Tapi iya ko teppa tedduki, insya Allah. Apa iya ko makkedani alarm melo ipake, de nulle itu. Engka tau, Pak, pasang alarm, nasappani ro kaminang marajae oninna, bali bolana mi moto, de noto alena. Onro rukkana. Magai? Karena memang ditutup. Pak, iya ko iyatu natutu Puang Allah Ta'ala atie, degaga metto, Pak, Bu. Degai sedding. Karena dia menggenggam, mengangkat ruh kita pada saat tidur. Yaitu ampai sebelum matinroki, illau memenni. Makanya dalam penjelasan ulama, makkeda engka tu yaseng Makkeda sempajatta pettu, sitongenna kuncinya itu sederhana sekali. Iyana tau pura makko massempajangi pada saat sujud terakhir. Iyako sujud paccappurengngi, tattokang memang niati taniakengngi untuk kerjakan sholat berikutnya. Iyanatu yaseng sempajatta pettu. Makanya Imamul Ghazali itu menyimpan satu bab khusus tentang niat. Magai? Nasaba iyatu niat e sitongenna pasisumpungi sempajangnge. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Umatku adalah orang yang terbaik." Kenapa? Karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju kepada kebaikan yang lain. Jadi, tapura massempajang loro, okkoki sujud paccappurengnge, tattokang memang niati mamminasa, yarega mannia makkatta untuk tettongengngi sempajang assara. Tetto massempajang loro. Maka antara duhur sampai asar, iyanatu yaseng sempajang teppettu nasaba purani naniakeng, sisumpu memanni sempajanna. Iyako takko mateki okko tu pallawang wettue, maka kita dikatakan mati dalam keadaan mati syahid. Kenapa? Karena kita menuju melakukan satu kebaikan. Makkitu sitongenna, tapi mega tau pahangi sempajang teppettu, dena nassempajang, cukup mi nacenga najaji, tau pusana iyatu. Makanya ini penting, jangan salah pahami. Termasuk biasa bahas iyatu, Pak, makkeda yasengnge jenne telluka, nasaba iyako melo bicara jenne memang appa passaleng. Nomoro siddi, aga dasar hikmahnya jenne. Iyatu jenne, Pak, Bu, awalnya sitongenna magi nisuroki majjenne sebelum massempajang. Nasaba iyatu jenne simbol pertaubatannya Nabi Adam. Wettunna melo manrei buah huldie, ketika dilarang oleh Allah, kemudian Nabi Adam berangkat mengambil atas perintah Hawa, nalai dari tangan kanan, dia pindahkan ke kiri, kemudian napatadangi okko ulunna, najujungi, kemudian dia berjalan menuju ke Hawa, kemudian dia berikan kepada istrinya. Dan itulah simbol kenapa mencuci tangan, kumur-kumur, membasuh muka, kemudian tangan sampai siku, kemudian mengusap kepala dan telinga, kemudian kaki. Itu simbolnya. Engka kitta'na gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle bahas si tentang itu, hikmah wudu. Aga awalna sitongenna, kenapa dari tangan, kemudian masuk ke muka. Nasaba limanna malai, kemudian dari matanya itu dia pakai. Kemudian magi nisapu ulue karena dia letakkan di atas kepalanya buah khuldi itu. Jadi, makanya sitongenna wudu itu adalah passussu dosa. Makanya cocok makna Nabitta. Air wudu yang mengalir itu seandainya engkau melihat, makanya dalam sejarah itu Imam Malik dengan Abu Hanifah pernah dibukakan pandangan. Pura ibukkara pakkitanna, naitai iyaro wae jenne'e napake tae majjenne, kenapa air yang sudah dipakai berwudu itu tidak boleh dipakai berwudu lagi? Karena dia mustakmal. Ternyata makkeda Imam Abu Hanifah, seandainya muitai dosae carepana iyatu wae purae mupake majjenne, maka engkau tidak ingin menyentuhnya. Besai bukkareng pakkitanna, naita iyaro dosae legga pole okkoro narekko to majjenne. Sehingga Abu Hanifah mengatakan, nasaba purai mabberiadah. Duduk dia beriadah, makkeda magi iyaro wae purae ipake majjenne, na de nawedding ipake mappepaccing. Na padahal de namacarepa. Iyako to pura naddio, puraki cemme, nappa to majjenne, ka de namacarepa ro wae jenne, kecuali yang dipakai berkumur-kumur. Iyaro ko limae ka de namacarepa. Tapi kenapa? Itu yang dia cari secara akal. Ternyata dia dibukakan pandangan oleh Allah, melihat, sehingga Abu Hanifah aga naseng, makkeda seandainya, napodangi muridna, seandainya muita iyatu carepana iyatu wae purae mupake majjenne, namo melomu gessai de to. Itu. Jadi dosae lega okoro. Itu ampai, Pak, Bu, kalau kita berwudu itu, makanya hati-hati ki, percikannya itu kembali. Nasaba magai, pallegga dosa memang. Apakah iyami madosa to? Iya, iya, okko mega ladda dosa. Iya la yase. Apa iya manennae okko mi yase. Iya mitae okko tomi, iya mappikkiri okko to, iya marengkalinga okko tomi. Deaga kedo iya yawa ko dena ko mapparenta yase. Jadi iya metto mega dosana. Makanya ko engka tau dega ulunna, Pak, itu sitongenna istilahnya kene makkeda itu okkomi ulue monro he. Makanya itu ampai ko to massempajang itulah yang paling rendah. Yawai naiya pala kajewe. Pa iya ko to sujud tu, mariase ni ajewe tu na ulue. Magai, itu simbol bahwa jangan bangga. Kita sujud kepada Allah. Sesekali kita kembali ke sumber kita. Kenri pole assaletta, pole okko ki tanah. Tapi mega tau massempajang, dena pahang iyaro. Kadang-kadang orang bangga karena mungkin harta, kedudukan. Degaga, Pak, Bu. Itu bahayanya sebenarnya kehidupan. Kemudian, makkeda iya sempajangnge nasaba anu nassuroang Puang Allah Ta'ala, ini yang pokok. Engka tau sere'na sotaneka, "Pak Ustaz, maga hukumna ko engka tau magala massumbang, bangun masigi, tapi de nasempajang?" Sebab engka naseng tau magala massumbang, tapi de nasempajang. Makkedaka, iya ko engka tau magala massumbang untuk bangun masigi, laibangungang istana ki lalenna suruga. Karena itu janji Nabi, pasti engka bolana, engka hotele'na ko suruga maraja. Maka namo de nasempajang, Kak, namo de. Karena memang itu janji Nabi, "Man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino, ibangungang istana ki lalenna suruga. Iya ko de nasempajang, engka bolana koro, de tomi natama. Kama komi tu. Istilahnya, iya ko sempajang ka goncinna. Iya ko meki tama tabawai goncinna. Walaupun nanti ada hadis, narekko ikajini secara tauhid, yang penting purai massahada tauwe, nayakini mui sahadana, pasti tama suruga, tapi monriwi. Pasti monri tama itu. Dena pertama, iyanatu tau lolongeng syafaat. Apa iya tu pattulunna Nabitta, makanya tu mimbara'na Nabitta, Pak, Bu, okki sebelah kirinna arasa monro. Mimbarnya Nabi Ibrahim di sebelah kanan aras. Jadi iyaro Nabi Ibrahim di sebelah kananna arasa monro mimbara'na. Dan mimbarnya Nabi Ibrahim itu di situ jalur masuk surga. Apa iya tu sebelah kananna arasa laleng tama suruga. Iya sebelah kirinna aras itu jalan masuk ke neraka. Makanya Sayyidina Ali pernah bertanya, "Ya Rasulullah, magi nengka mimbara'mu monro sebelah kiri? Bukankah itu jalan masuk ke neraka?" Aga naseng Nabitta, "Betul. Saya memohon kepada Allah supaya diletakkan mimbarku di situ." Nasaba magai, utajengngi, narekko engka ummakku melo ipatama ranaka, saya akan turun dari mimbarku dan bersujud di hadapan Allah, meminta supaya hambanya dan umatku itu diampuni oleh Allah dan dimasukkan ke dalam surga. Itu barakka'na Nabitta. Dari situlah makna kalimat wasyarafa wad darajat aliyatar rafi'ah wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Iyatu ampai, Pak, Bu, narampe ale malebbina Nabitta ri lalenna hadis essae makkeda, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, namammekko, artinya tidak berkata-kata dunia, tapi dia menjawab azan. Kemudian setelah itu bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah azan, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Jadi, iyatu baliwi bangnge, nappa massalawa, nappa ibaca paddoangenna bangnge, doa sesudah azan, itu janji syafaat. Magi Nabi Ibrahim na mimbarna sebelah kanan? Kenapa dia diletakkan? Padahal mega nabi. Engka Nabi Isa, engka Nabi Musa, wa kallamallahu Musa taklima. Kenapa Nabi Ibrahim di situ? Iyatu Nabi Ibrahim, degaga nabi pada-pada bessana. Ndak ada. De'to gaga nabi massidakka lettu iya essoe gangka kama lino kecuali Nabi Ibrahim. Kegai passidakkana Nabi Ibrahim? Iyatu Nabi Ibrahim pura metti yale kesempatan millau doang. Dan dia meminta. Nabi juga Rasulullah, yale to kesempatan millau doang, tapi dia tidak meminta. Aga naseng Nabitta, "Saya simpang nanti di hari kemudian." Makanya Nabi yang bisa memberi syafaat hanya Rasulullah. Iya sesae degaga. Koko suri monri nasaba deni lawi okko lino. Tapi Nabi Ibrahim dia minta, aga permintaan ko Puang Allah Ta'ala? "E Puang, talengnga kesempatan, meloka panre manengngi sininna atammu. Mappammulai makkokkoe gangka kama lino." Nakkedai Puang Allah Ta'ala, "De mulle Ibrahim." Aga naseng Nabi Ibrahim, "Aku tahu aku tidak mampu ya Allah, tapi aku mohon izin kepadamu." Iyanatu naisuro malaikat Jibril tama suruga mengambil kapur satu genggam. Nappa yaleng Nabi Ibrahim, dan itulah yang ditaburkan Nabi Ibrahim di laut. Iyanatu mancaji pejje. Maka de tu gaga tau de nanre pejje. Itu passidekkana Nabi Ibrahim. Makanya ko ibukka ini untuk anak santri, pesantren. Ya ko ibukka i kitab Ihya Ulumuddin, kitabnya Imamul Ghazali pada adab makanan, Bisa kita buka di situ. Aga? Iya ko engka nana melo ko maccai, cerdas otaknya, suroi manre pejje, nappa manre. Setelah dia makan, makan garam sedikit, baru minum. Maka cerdas otaknya.